Кырӟаны но устоесь, ужаны но шаплыесь. Ува ёросысь Узей-Тук лякъёс ужъя юртысь ӧнерчиос лыктэм калыкез арбериосынызы тодмато. Лякъёс, обретъёс, куэм дӥськутъёс но ӵушконъёс, пулэсь вылэм вышкыос. Соос шоры синмез вошъятэк учкыса сылод. Усточиос гинэ валало дыр, макем трос дыр но кужым кошке та ужъёсты быдэстыны. Туннэ мынам костюме воршуд тани ваемын. Кылем ар Герберлэн сое вурем вал. Геннадий Евгеньевич эскиз кариз, и ми сое собере дорабатывали, перерабатывали уже тӥни. Сэрттӥсько, ну, где-то, да, может, и выльысь вандӥсько ми мукет, потому что басма мукет, может, кулэ, может, со по цветовому не очень, может, кроез мар ке но, ну, всяко луэ. Усточиослэн ужъёссы воршудъёслэн нимъёсынызы герӟамен. Тол уйвӧт гобелензэ Наталья Токмина Можга воршудлы сӥзиз. Та удысын 20 арлэсь кема тырше ни бере, кышномуртлэн ужъёсыз пӧртэм книгаосы, бичетъёсы пыртэмын. Таӵе куэм басма улон интыез чеберманы кутӥське, озьы ик дӥськутъёс но, сумка-пуйыос но пӧрмыто. Я использую нитки цветные, очень тоненькие, я смешиваю. У меня в пучке бывает до 10 оттенков ниток. И как художник, слияние ниточек с друг другом получается определённый оттенок, определённый цвет. Я их смешиваю в своих работах, эти нитки, как художник, цвета на палитре. Вашкалаослэсь ужан удысъёссэс утем сяна, усточиос трос саклык висъяло выльзэ утчанлы, арбериосазы туала шӧм пыӵато. Пулэсь лэсьтэм чемоданзылы Юрий Гальцев юморист но синмаськем. Ми сое кӧйлудысь шедьтӥм сисьмемгес чемоданэз, тэрпалтэм мар ке, фанераысь лэсьтэмын. Ну, со 30-тӥ, 20-тӥ аръёсы, кылем дауре лэсьтэм чемоданэз ми туэ лэсьтӥм, конечно, сое ми кызьпу туен чеберъям на ай. Ува ёросысь вуэн кибашлыос верало: огнад гинэ ужаса, таӵе вормонъёс басьтыны уг луы. Соос одӥг арбери бордын гинэ но ӵошен тыршиськом, кенешиськом, шуо. Соин но вылез борды басьтӥськыны кышкыт ӧвӧл. Узей-Тукля усточиос льӧль малпанъёсын уло. Оло, музей огъет кылдытонъя ӵектоссы ӝоген улонэ пыӵаны быгатоз. Елена Егорова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».